Kuneti, kuneti, mi lobi brada nanga mi sisa. Mi sa tyari wan poema kon na fesi, di e tyari na nen fu Dondon Denki. Son sma ini a libi gro kon bigi nanga wan dondon denki. A dondon denki dati e hori den na baka. Sonten wan bun kan opo gi den, ma a dondon denki san den abi e tapu doro gi a bun dati. Èn a dondon denki dati mi de kari diskriminasi. Poti yesi go arki mi poema Dondon Denki. Yu Ingi, yu Kriyoro, yu Yampanesi, yu Hindustani, yu weti buba. San un e libi leki krabu na bari? Un kon makandra leki wan bigi famiri bifo a lati. Meki wi bondru ede kon na wan, yepi kondre kon na fesi. Meki wi rutu ala den dondon denki di grawan prani libi, di tyari bruya kon na un mindri. Meki wi prani bunbun denki gi yonguwan, ma no meki na rutu fu dondon denki panya en siri. Wi na pikin fu wan Gado, wi na pikin fu Sranan doti. Un no wakti tamara, no denki tra tamara, ma tide tide un mu kon makandra fu rutu na rutu fu dondon denki puru na doti. Dondon denki kan tyari pina kon. Dondon denki kan tyari siki kon. Dondon denki kan hori yu na baka. Yu Ingi, yu Kriyoro, yu Yampanesi, yu Hindustani, yu weti buba. Tide tide wi de go fu bron dondon denki gwe. Èn mi howpu taki ini na ala dei libi un sa libi nanga a boskopu disi fu feti a diskriminasi na un mindri. Grantangi.